Gece ayrı, gündüz ayrı. Bıktım bu geçmeyen öksürükten diyorsanız bu video sizler için. Unutmayalım ki öksürük doğal bir reflekstir. Öksürüğü bloke etmeden doğal bir şekilde ortadan kaldırmak en güzelidir. Geçmeyen öksürükte benim size önerilerim boğazda doğal bir bariyer oluşturarak tahrişe sebep olan etmenlerin yapışmasını önlemek, aynı zamanda da balgamı yumuşatarak doğal bir şekilde atılmasını kolaylaştıran bitkisel ekstreler. Bitkisel içerikli öksürük şurubu önerilerim için açıklamaları okuyunuz. Herkese sağlıklı günler dilerim.